Hansanna nei hih a le gal kijo thei lou hin, hansanna nei hih a le hin. Itobang meithal kichai hen lang, itobang in kidih jong le, imacha kijo thei lou hin. Gal hin pudoh pa Biren jing jong. NIA hita ta, CBI hita ta, Supreme Court hita ta, tuni gei a matna koi lou hi la, adei dei a kisei a, Home Minister pa ho a visit jit thei jing kit hin. Hiche a thu kisei lou lai a, eihon langa hi chamna chamna iti pau hi, angaina jong chu ahipon. Chule hiche, eiho, vel la a, Meitei ho in le lou hen lang ipi jong le, tohkhah sah lou chu thil pha pen. Chule Israel ten, Iran gam a lamkai lin lin, atha banga chu eihon jong. Manipur Chief Minister ho jong chu tuhlhuh ding jong ngaito pouvin, ama government khihna dingin jong BJP kahe ti ho jong chu ikisaboi pouvin. Ahinla tua hi, hiche amaho sunga kitomona um jeh a government chu ading lal tan ahi. Hiche jeng a jong chun, Meitei te, lenggam Meitei te, Legislative Assembly chu eiho dinga thilpha jong um naisai lou hin. Hiche Meitei Chief Minister khat hung dindoh kit na thu thu ana ahin toh abol num num ahin bol thei kit na dinga chu. Iti eihon chu pan ilah diu ham, popular government kiti. Ahung kiform doh got uva jong le majority nga theina lou dinga chu kitungdoh thei lou president rule um jing na ding joh a chu pan ilah diu hin. Israel ten na toh khu veu hitin Iran gam acha theina lou dinga nuclear kisemna ho abulu uva lamkai ho athao khui vet na le hin. Eihon jong highway ho jong hi ahina bang in khah leu hen, sohnai thu khulang pe pha ding ahitan, Meitei te jong kisurrender thei ding ahitan. Tun i topic ho a lut kit tau hite. Hitobang nilhah apha imusah u Pathen thangvah in um hen lang, chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tun lha video kahin sem nomna hi ahile hin, thil dang ahipoi. I gamsung u dinmun ho, political settlement umlou hel a. Tua Popular Front government semna dinga MLA ho kikum nom kit nalai. Hiche MLA ho chun akikum nom kit jeh a chu thingnoi ho jah kit uva CSO hiti ho amin ho kisei poh da tan tin. Ahi chu chu manchah uva public consultation iti jiuva. Lungthim neitah a hiche Meitei te toh hin kikhen thei lou hel a MLA som ilhen ho hin adung avai ipei pei jeng uvin. Hiche tuni nikho uva kan thilsoh ho chu ve leu hen. Political settlement umlou, boundary jong umlou, ipi jong um thei lou, athi amang thu ho kisei lou hel a chu chemna ho ilut uva. Hitia chu Meitei government hi eihon amaho Chief Minister hina noiya chu hitia chu i umdan uva le hin. Tunia tobang thilsoh ho chu i gamsung uva hi amun amun sima sim jou lou a hi thil avel avel a hin to diu hin. Hiche teng chule chun police a complain u hitin, central langa complain u hitin, ipi bol jong leu hen. State media hon deidei kisei ding u, Chief Minister pan DGP ho alo lo lo ding, hitia chu eiho chu i kithemmo jing kei diu ahi bouvin. Hiti ahi ahin, tuni nikho uva kan Leitanpokpi thilsoh chungchang ahin, mit hadohna, khahdohna in avel le nei kit u hitin. Biren government ahung din lal phat na President rule um hin, eiho khohsah ni jong chu ahipoi. Ahijongle hiche ahung kikai lhah toh lhon ahin. Abanin popular government kiti khat hi Meitei hon ahin semdoh agu kit uvin ahile hiche ahin. Eimi cabinet ahi a le MLA ho touna hoi hoi neina ding ahi a le MLA tolop sanna ding kiti tupna jal a chun. Hoilai bang khat ahi jong chun hospital ho iga visit uvin, ipi pi vahna ti ho jong chu hiche MLA ho chun news ho ahin so uvin, nidang a jong vilmo ahipon. Chule hoilai lai ham a chun chief guest ache uvin, hiche mipi in i support theina ding u, ahi a le thu i nei theina ding uva chu gal le tol lai a, Moreh kikap tol lai a jong koima cha jong vil lou, ahi a le hoilai lai boi lai a jong koima cha hoilai a ipi ti um am. Vote kahol lai a ka constituency mi ho vote ipi hi a le, booth capture bol dinga thingnoi ho kasolna mun ho hitin akihal a, hitin aboi le tang, hitin aboi a chang tilou hel a i um uva. Hiche popular government kiti khat hi ahung kisemdoh na dinga hi pan i lah na dinga mipi in i kham theina lou dinga hi hoilai lai a chief guest che uva, hoilai lai a thusoh i bol uva, hichu a i bol u hi tuni nikho uva kan thilsoh a kon ahin. Kihilna nei u hite. Hiche political solution umlou hi la chu imacha chu hithei lou ding hin, tuni nikho a Wakan Hang mite tam jong atam pouvin, chujongle Kuki Inpi ipi ipi adim changin i um uvin, Transport and Communication Department jong i um uvin, ipi ipi jong i dimset nauve. Ahivangin tuni geiyin Wakan lang lampi hi gari alhung thei pon, hitia jeh a hin boina toh uva jongle hin gangchal chal le kilhung thei pon. Chuti hi jeng jongle alhanga mi phabep khat um hon tuni nikho a na panlahna te ho, hiche chunga hin ka kipana kan phongin, chujongle hangsan tah a Meitei hon ahin sena u songtum ho kisan, man kisan jong aum uvin, hiche ho chunga chun ka kipana seijou lou kan phonge. Hitobang lungchang hansanna nei lheh a le gal kijou thei lou hin, hansanna nei lheh a le hin, itobang meithal kichai hen lang, itobang in kidih jongle imacha kijou thei lou hin, tuni nikhon i maikoh laitah uva thilsoh ahi a chun koilou thu aumpoi. Hijongle hiche tobang nahin tin nauva hin ka kipana sangtah na chung uva aumin, chujongle gal chungchang thu kisei lou hi la, gal hin pudoh pa Biren Singh jong NIA hita ta, CBI hita ta, Supreme Court hita ta, tuni geiya matna koi lou hi la, adei dei a kisei a, Home Minister pa ho a visit jit thei jeng kit hin. Hiche a thu kisei lou lai a, eihon langa hi chamna, chamna iti pau hi angaina jong chu ahipon. Chujongle hiche eiho vel lah a Meitei ho in le lou hen lang ipi jongle hin tohkhahsah lou chu thil phapen ahi. Hiche Wakan area jong hi lamkai tampi thingnoi a jong ana um uvin, chujongle lhanga jong i um uvin, amaho thu i ngai jeh uva chu hiche Meitei te hallhah thei chu hallhah lou a i koi uva le tua i genthei tah a i um hiuvin. Hitobang nampi a kona resolution jong ngai khal khal lou hi la, nahon gam le go ngailutna jal a, thi le thi, hin le hin ta nanopna lou u chu, tuni nikho a nagabol uva hita hi muthei a hung um jeh in nachung uva kakipana kahin phongin, chujongle hiche a kona ikihil diu chu thil dang ahipoi. Thilse bol ho thu bon a kisei thei lou a le, tuhin hiche popular government a chun Kukite cabinet ham khat ichang uve, Chief Minister Manipur a napan diu ahi ti jeng jongle chun, tu dinmun toh kitoh a hi ibol diu pen chu ahile, kanop lou diu ahi, kajao lou diu ahi ti ding pen chu ahi bouvin. Tuni nikho a hoilang lang ham a nakithim hou lele uva, nangho jeh a jong Kuki Zo Council jong len thei lou, CSO ho jong min sese jeng, kitahsan tona beihel a hi thil um hin adang ahipoi, thingnoi ho le MLA ho, nangho jong phaten kigel uvin lang. Hiche jat le nam tinna dinga MLA kapan ding ahi itiu lou ham, thingnoi ho jong gam le go huhna dinga tax ikilah uva manchah idon u lou ham, manchah ikichoh u lou ham, tuni nikho a hin itile Kukite le Meiteite kikhen ta a, nanghon homeland natiu chu tua hi a boundary hung kikai tabang, buffer zone um ta. Hiche jenga jong chu Meiteite popular government support na dinga chu Kuki sunga CSO ho jah thei thei ijah uva, MLA ho toh ikithim thu uva, Meiteite mama sot ding got u ham. Hiche pa hi tuni nikhon avelin Meiteite Assembly Hall a ilut thei hih uva le, alutna dinga chu ngaito pou hitin, tu chunga hi hou le bih a jong kitoh lou, history jong chom chom nei kiti kisekhanna hin, hiti tabanga kinungheina avel vel a ibol pa ho hi na insung uva pap lhung teitei ding ahi bou ahi. Israel te le Iran te kisattona hi ve leu hen, itobang ham tile, ni thum ahung che tan, Israel ten jong amaho nuclear reactor ho, ahihah le defense langa mopo lamkai len len ho tuhlhuhna changin anei uvin ahi. Tuni nikho a eihon highway jong chu mipi na nikha chu ipi vam khat iphutdoh uvin, ihonsah kit uvin, ihonsah uva jong mipi gari ho itinsah uvin, sum ikidon uvin, don thei khop sen in dong uvin, tuni nikhon President rule a phat na hi gari ho chu alhai tan, ahivangin Meiteite ahung tou ngam behseh kit pon, hiche jong chu honpeh ding iti kit nalai sen u jong, kan u jong ana um kit jin nalai in ahi. Chujongle Israel ten Iran gama lamkai len len atha banga chu eihon jong Manipur Chief Minister ho jong chu tuhlhuh ding jong ngaito pouvin, ama government khehna dingin jong BJP kahe ti ho jong chu kisaboi pouvin. Ahinla tua hi, hiche amaho sunga kitomona um jeh a government chu ading lal tan ahi. Hiche jeng a jong chun Meitei te, lenggam Meitei te, Legislative Assembly chu eiho dinga thilpha jong um naisai lou ahin. Hiche Meitei Chief Minister khat hung dindoh kit na thu thu ana ahin toh abol nom nom ahin bol thei kit na dinga chu iti eihon chu pan ilah diu ham, popular government kiti ahung kiform doh got uva jongle eihon hitobang government lhuhna thei dinga chu minority hi kit na, majority nga theina lou dinga chu kitungdoh thei lou a president rule um jing na ding joh a chu pan ilah diu ahin. Tuni nikhon ahat lang langa pang ding gunsetna kigon uva, hiche government khat hung kiform doh a hiche a chu sumhal khat imu ding ham ti ho pou chu igel ji pau hi. Alampi jong ahi naisai pon, thu le lan jong atoh pon, tuni nikho a ithu hi Indian government in jong asei thei louna hi. Mipi thalheng kahe ti ho, jat le nam ngailutna dinga MLA ding kahe ta, candidate dang ho jep dih dih dih, vote capture bol ho sesen, tuni nikho a hin nangho Meitei government toh kihou jing a na um uva, Meitei government noiya ipi ipi natu jeh uva hi physical le geographical separation kiti jongle chun representative ho chu separated hilou jeh uva imacha imacha um thei lou ahin. Tuni nikho a isei nom u chu ahile hin, hitobang nam level a thu in sei ding uva le order nahin pe ding u chu thingnoi lamkai ho ding ahi, hinla thingnoi lamkai high command kiti lang ho chun amaho chu government formation bolna dinga jong ajat jat na kisaboi a, Home Minister pan government atundoh got hin, hiche Home Minister pa direction noiya chu ipi ipi ahin bol kit uva le CSO kiti jong chu imacha um thei ji lou. Khonung le ithi phat uva le condolence message ho pen ham ham a chu CSO hin iji u ahi bouvin. Hitia a chu frontline langa kho ho jouse, nangho jong hangsan tah a na um uva, Pathen ginga na um uva, Kuki MLA ho le CSO ho le thingnoi ho chunga kinepna imacha mong mong um thei lou ahi tabouvin. Meitei te toh kikapto phat u le mo a, jat le nam meithal hi jeh a, nam khat hi jeh uva, aham ham a hung pan thu hin, tuni geiya jat le nam sanga hi amaho ceasefire ahi a le suspension of operation, hiche extension bolna ding joh a hi kisaboi kisaboi jeng u hin. Hitia a hin Pathen a kinem u hitin, nam lamkai ti ho hi nam lamkai tuni geiyin um pon. Kuki SoO group, KNO le UPF chu son son jong leu chun government toh sot tah a kihou hi amaho dinga damna chu hin ahi uva, mipi dinga hichu chu niseh a gollalna chule lhahsamna hi hin, chule hiche amaho government toh kihou lhahna khat hin nei namau jongle, KNO le UPF jong chu nikhat le lamkai kichu a chu ichan gei bang khat a gamsunga boina hung um ding ahi bouvin, amaho jong kinem pou hitin, amaho jong abol thei chan kibol u hintin, amaho jong mipi suboi da u hintin, mipi lheplhahna ding Minister of Home Affairs ho thusei ho toh kitoh a thil, Home Minister pan thil khat abol achal lhahna dinga mipi brainwash in bol te ho vang hi Kuki MLA ho hin, Kuki thingnoi ho hin, CSO ho hin, hitobang lungthim ho ngau hitin, chule MLA khat, minister khat hina a popular government formation ding ahung um a le PHC ho, dispensary ho ga visit dot dot kiti ho, hiche oxygen avahna, generator avahna ti ho newspaper la jong avel in hin nungso dau hitin, ajeh chu gal le tol laiya chu hitobang kisukha ho jong ave pouvin, kho le veng kihal lha, campaign ibol lai uva ipi ipi bol ho jong, hiche kho ho jong chu vil jong ivil jou pouvin, i vote mun ho sese jong donin jong nei pouvin, hitia chun MLA ho jong gal le tol laiya na thip khen khen bang uvin kithip uvin lang, chule Meitei te government ahin tundoh kit uva, Meitei Chief Minister in hitin asei ta, Central in athu ahin lah a, gamtin ahin bol masang hin hiche Chief Minister jong anung neilou ding u, chubana hitobang government Manipur a kitundoh kit nalou ding joh ahin, hahsa in kisaboi leu hen, chuchu thilpha joh ahin, achaina keiyin avel in hin sei kit nge, Wakan lhang ho chunga kakipana kahin phongin, chule frontline mun jousea eimi hon jong ijo thei chan a na itoh ding u, melmate kichat thei iso ding u, chule nam lamkai ho a kona thu kilhung ding jong chu imacha um thei lou ding ahi, hijongle Pathen chu Kukite dinga alamkai chu ahin, ama dong pumin hangsan tah in natong jing leu hen, tuni nikho a nampi johdoh a kisaboi, nampi litna ding sanga ama litna dinga hung kisaboi ho jong hi nikhat le eiho chungchang a chu boina thei thei a hung boi thotho ding ahiuvin, tuni nikhon High Command a konin order kamu pouve, tuni nikhon Kuki Inpi a konin chi kamu pouve ti ho chu gel lou helin, ibol thei chan u chu igam uva dinga ibol diu ahin, Israel ten na atoh khu veu hitin, Iran gam acha theina lou dinga, amaho dinga nuclear kisemna ho abulu uva, lamkai ho athao khu ivetna le hin, eihon jong highway ho jong hi ahina bang in khah leu hen, sotna ithu khu lang peh pha ding ahitan, Meitei te jong kisurrender thei ding ahitan, lamkai len len atha bang uva khun eihon jong Biren government lhuhna ding ahin pan la leu hen, sotna chu gal jong chu thip ding, chule ithu jong hi chan gei bang khat apha ding. Chuchu ahitan, chuchu umlou hela, Biren dinga cabinet hiu toh, tu jinga jong CM hung hi penpen dinga cabinet hi nom tamtah lungput inei pau hi, hiche MLA 10 ho jong phaten kigel u hitin, mipin jong hitobang popular government kiti formation dinga khat tou chief guest a MLA ho hung vadot dot na le, hichu chu tahsan in jong nei pou hitin, thusoh a jong thupi tah tah in dom lele pou hitin, hiche tobang political talks ahi a le ceasefire extension ding, SoO extension ding toh hung kisamkai a public meeting ho hung um a, Minister of Home Affairs noiya ipi ipi thil ho achelhah theina ding, chamna um hi a le igam u thu kisei thei lou ding, ipi ipi ahin ti jiu a le, hichu jong chu meeting bol ding ho jong kiphalam dom dom u hitin, tuni geiya meeting hijat vei bol uva, ipi ipi bol vang uva hi, ipi phachom tet tut in jong um pon. Kilungdou tah a i um pau joh hin, na nasatah a toh ahi bouvin. Eiho i kihou uva ipi ipi sei ji pau ho imacha um ji pon, chule tuni nikho hin i kah lah uva thutah jong hi imacha jong um thei pon. Central langa The Hindu ho, ahi a le India sung lang newspaper hon i chung thu ahin jih phat le khun atah hung lengdoh ji nan, Kuki CSO jong hoilai bang khat na ipi lungtup jin kikhom jiuvin, press release ahin bol u achom beh ahi jin, chule amahon Ministry of Home Affairs noiya, ahi a le Indian government ho hetna ipi ipi abol jiu khu achom ahi kit jin. Hitia hi thutah um thei lou hela, jou le nal a i kipuhna u jong asot behseh tan. Ahivangin, jou le nal seina thei lou chu hoilai ham tile, frontline langa khu Meitei ten jong i vet nom naisai pouvin, eihon jong chemna in imacha jong i lim thei pouvin, i toukhom thei pouvin, chule tuni geiya hin phaiya in a crore, a crore man hin dalhah u thu jong kisei pon, chule Biren in Arambai te atildoh a, ama tu chunga dinga hi war criminal hin, chule Arambai te ho jeng jong matsah nam pon, ahivangin tuni gei hin Kuki SoO group ho matna dingin jong government a konin order jong um pon, NIA a konin jong thu kimu pon, Kangchup langa pa bou khu hiti khun, jat le nam ngailut jin ama mat ding bou a khun order ho umin, chule tuni geiyin gal ni dou sese volunteer ho hin, hiche SoO group ma jaolou ho sese hi matdohna ding le hedohna ding thil phat sen um jing keiyin, NIA, CBI ho, CIA ho, CBI ho, ajat jat in akikum jing keiyin, hiche Kuki CSO hon jong atin ji jong hepouvin ahi. Chule Kuki gamsunga SP chu jat dang mi hijongle, hiche keiho jat mi tousah jong iti ngam hih uva jongle, hiche SP ho hin eihon a control jiu het ngaiyin, i gamsung u hin Sapormeina Police, Saikul Police, ahilou le Churachandpur Police kiti hon nahon najao hih uva le chun NIA ten jong imacha Kuki gam a chu hiche kol ho chung uva alutna koi jong hung mat thei u ahipon, koi umna he jong ahipon, koi kho he jong ahipon, Kuki gamsunga mi hung kimatna le hiche OC kiti ho loi, ahilou le high ranking official in eiho kikumna chung hi thotho ding ahin, hiche min solam a hol a nache uva le lhum lam nahol uva kamu pouve jong nati mo hilou, report jong akile kalou a napeh mo jong hilou, koimachan alo ni nahet diu jong ahipon. Postal kitah ho pou. satlha nung pan jong thil chom hin, atah ho puna hin hol be uva, gamtin nan bol ji ho hi. Kuki gamsunga Kuki police ho hi, Manipur government toh kikhen thei lou nahi uva le, phai a khun sum kakisan thei lou chun, nangho dinga, hiche ni le chun nahina ahung khe ding hin, uniform a imana chu ijat le nam natoh mo ahipon, mi control ha hi behseh ngai pon, kun jong natahsan lou hin, nangho lai a chu, kitahsah tah a na nahin toh ji uva, thil nahin bol uva le, igamsung uva, non-SoO group ho sese jong nikhat le nahin mat chai diu hin, chule CSO lamkai ho jong donlou lou achunga nahin lhunsah diu hi jeh in, hiche Central Intelligence ho jong hi, hiche local police ho jaolou a imacha bol thei lou ahi jeh in, Saikul a hen lang, Kangpokpi a hen lang, Sapormeina a hen lang, Lamka langa ho hen lang, Tengnoupal langa ho hijongle, hiche police station a lamkai OC kiti ho, ahi chu sese jong chun, phaten najat le nanam hina u chu phaten kihet uvin lang, jat le nam a dinga na natoh u ngai in ahi. India sunga Muslim ho, atahsa u India gamsunga um banga chu, alunggel u Pakistan a um banga chu, nangho Manipur Police uniform kia u jongle chun, District Police tabanga nakingaito ding u, Manipur Police a, Manipur Government Department noiya sum sang jong lou chun, nalungthim u chu nagam uva nakoi diu ahi. Igamsung mi natna ding, igamsung chamona ding, ijat le nam mi suhkhahna dinga hi, avel vel a kisah boi lou diu ahi. Hiche pa jong hi tuni lha in kahin bapi nom in, tuni nikho Saikul thusoh chungchang a jong chun, phailanga Imphal East SP ho, PP ho kikum banga chun, Saikul Police ho jong chu, phatea, nahon jong hiche eimi khomna sese chu Saikul Sub Division ahi. Hiche sese jong chu nahon nakivetsui thei u ngai in, nahon jong report napeh u ngai in, nahon uniform jong chu langkhat langa BSF ho, ahilou le Central Force ho, nakimusah jiu ngai in. Hiche chu, tuni nikho thilsoh chu, achaina jong hilou a, apatna ho hung hi bep ding ahi a chu, mundang mundang a jong, kigot jiu het ngai e ti pa thudol a chu, hiche video hi kahin sem hi, kakipah e.